Kiambo tekeno kweno ntono kangu wa Kongo dentotela muno wa mwaneno muno wa nlekeno muno wa nkundeno muno wa ntekoleno madi ya masamba manga sengenena imono kikilondo ayo yatoma kuza tumbulwila muna ndinga ya kikongo kiaku kiangani kiako mbuta kina mvwidi mbuta mono kikilo nkongo kikilo nsiuka ingeta umumbemba ntsala imono ndo ayo ngizi didi ya kampa zivuto amokene na kaka mamundi ingeto ya kikongwe ingeta ndinga kudivuita ndinga kulueto ndinga patusisi la kwa nkaka zetu ya indingeto ya kikongo idina vungizi didi yaka kiambo tekeno kwa ino ontono kikilu lukundanda munzila apala kieno mwamunzila ya kini kia kiingita vangu lumbu kia huno awe luna mavimpi mono kikilo kwaku ngina mavimpi muna luzolo lwa mfumu nzambe mvuto ili mpedi aka funda dia matondo kwa mfumu nzambe wavanga zulu yentoto kadi yandi ya kotuveno luve unu ya telamadi aka ngiza ya vanga dia aka kini kia kimpasivo yanataka ka onsamo muna ndingeto ya kikongo ingeta yanovwidi ngolo za ontono yanovwidi omwela yanovwidi maontono tuna mawidi navo tufete vutulanga funda dia matondo kwa yani mvangia zulu yentoto ingeta mpya ukidikikilu kwa ina ontono lukundanda ngizi didi ya kampasivo ya vova ngizi di mpasi ya vova nzaya mpasi nzaya mpasi zieto vanza wa mone mambo zieto vanza kikilu wa mone mambo ngizi di mpasi vo ya mokina diambu dita didi kaka enzola neno zetu za kento ya kala izao zazi mfovelo uno kadi uno kiaki yeyeto akento yeyenu wana makala yeto ontono ndendi vovela kaka mpila kumosi koto setuina muna wetuini na mpila kumosi kadi sola ziana tu sola ziananga oyeto akento votu solanga omayakala oyeno mpe mayakala sola lukutu solanga kekiasala kaka kovo onkento zolelwa na kimote walu mwenevu wasengenena kadito ozetu mavova vota didi kadi onkanda ni tuani kikilu ngaya no tukidi uguto uno kemau kaka ko au se omaya kala betalanga maya kala uno kiaki sola sebe sola kenitu kaka ko ke vienga kako kankento ko kanti sola beta sola vo ondio omwana nkento ngita zola nkya mambo kalendi kuza kunkudikila munazingu kiame awei munazingu kiame vomba kidio ndio omwana nkento vointudi di munanzoani nkya diambo kekuza koma awei luvwatu muko kenata munazingu kiame ovo nkento kwa nikaka wanza kundisa omaya kalampe mazibu idio meso ketubanzi kaka ko yetu wana makento tuvyokele luka kuvo mono ntete atambudile yakala mfete toma kumona vondio yo vongele kikilu munanzoani maonzo no mambo temekala idi navo yetu wana makento ye wana makala setalaziana tutatalaziana kikilu ntete atula ya toma sikidi setambi kia mevana fulu kia kina fete toma kengelela kengelela kadi tutakengelela kadi enza unaita kuendela kembote kutuko kemboteko enza unaita kuendela dodokolo yevita vovavo mfumo nzambe mono kikwenda kwa mediaka kuntela mene kwa meka kwa vava wiza wambaka kadi tutamona kutoka kavo ekento unu yae mbote kuti yakala kwa mimono mosi ki yakala yo yakala munanzo kitabaki sako keti kimbevwe keti imbeni satani keti weye kise kwa meko kanana voko munatandu kya nkaka zetu mpe bavamba nanga kwao makala kwao emvamba nimpe yakala nga kwani kanti muunu lumbu kiaki
Imvamba neno zita manti na kaka. Utamona vo wantu basompa nene mvumo sikaka unawanzole bamwanga nene okwenda tala mpe diambo bamwanga nene gwa kaka vo onkento ndioyo mpasi kwanikaka nza kundisa yani vo kamona kaka enjimbu za onzo zifete mana kaka kekuvana nga malongi mambo teko kazoele mpe salako kenampe ngolo salako mambo mampile yoyo kaka okwenda gwa mpe diaka mpe vokwa mwana nkento wele nkia diambu kikiludidi olongo lweno ndio mwana yakala mwana yakala mvimba okoko kwa mana kangama kekayangako mwana yakala mvimba vova ikidio kunzo wele kekuizanga fuku diaka mambo makondo koni unsongi ke diambu enako mambo makete kwa nikaka uhunu kiaki imao mita diaki kilolongo ugwa kaka mpe onke omwana nkento waso mpaka kala kwa kuna volongo kelutomeneko tangu zanka kankento mvangi de diambi ovangi de yakala diambi olongo lufuiti tangu zanka ko yakala ovangi de diambi kwa nkento yani fo mono antidi wa ukutukilenta sompa diakako kade maya kala maonzo mpilamo sikwa nikaka mena maya kala maonzo mfuluza lupitalo wa mfuluza za lupitalo do memfunu mpezi kalange kwa mono madi ya kikilo mfula lupitalo mfunu mpe ina kade ombevo kuna lupitalo voke naye mfuluko mbi kafite kala mfulu idina volu vovanga vo mayakala mfuluza tupitalo mfuluza za tupitalo mfunu zina mnazimu kya muntu mfunu zina okuiza dia kwa mayakala vo akento ke wantu ndoki zambi ke wantu kondoki endoki zozo mpe memfunu kaka zina oyeto kinavo akento yeto andoki mfunu mpe kaka tuina kuna kwa yeno kadivo yetu akento ketuna diaka kufafancha ntango enza ibuka mene ya waonso nani diako onate evumo ngonde nana kantiko guta diaka nani idinavo yekento yeyakala yetu aonso mfunu kaka tuina mbakisilo kwa nikaka zikutu koondoanga emambu kikilo unu kia kimetoma diange tongo twetu tangu zanka kama makete kitavova kovo mambo mampoena munanzola ke mekalango kala mekalango mamu mbe mafate vamba nenwa tala mpe metalo anga vomwene vo diambu diampoena kikiludina kilenda dio kwameko mbote kutu wakatu kafu kanti otongo twa unu kiake wana ndumbe wana matoko beta sompa mambo meta diakiki tongo twa mambo makete ugwa kaka nkento ndioyo yani makeup kaka kaza jo otulo wanalose kanti vuwenda kuna lamba kaze lamba kitoma dianga kumunanzo ame ugwa kaka ndio mwana nkento kena iluvelele soko munanito kaze toma kudi velelesa kumunanito enzo kuto kena moko mambo mana makete kwa nikaka okuiza kwa yetu akento gwa kaka fo yakala ndio kimpumbulu kingi ozolele akento ogwa kaka ndio mwana yakala kekaya ngako ndio mwana yakala ozolele nitu kwa ingi mambo makondo kwa nikikilu onsongi kondo kwa nikaka kwa mbakisilu obunu kiaki kolo kaka kekelengo vo yakala wasolanga onkento vo onkento kingandi ngiangalelea mfete kunsola kanti unu kiaki yekento yakala sola setuta sola tala mpe kikilu setuta tala indiati luina ya lungweni akadi olungweni avose ketule tambi kunantwala ketula ngambala mosiku otudidintete utavava vo awei vasikila vena vo ulu vena vo kavena uluko vo kavena uluko idinavo
Yekento ya yakala kikilo mpasi kwetu situina voiwa una ndenda vovela kudisu kuntialukaya enzola zetu zadisu kuntialukaya wamona kwa kuvu nkento ya yakala kikilo bavuende beta moke na mambo mazingu kwa nikaka kabatujiri mama njimbo kovana nkati tu gwa kaka moko keno kya onto no lugyanti kila kyo atelu kwenda foko kela embassy wei enjimbo zazina ya lombele nkya jambo tuvanga mama njimbo kwa nikaka kyongolo munanzola ketulendi tadila kaka mama njimbo ola nkaka kiki luluvila kana ntete njimbo kanana voko njimbo mfuno zina kanti luvila kana ntete njimbo luvova ntete mambo maino awole lusaka na ntete luvange ntaka zeno lumokene moko ya yeno kaka luseva ntete luyambula ntete njimbo kuna ndambo kanti nkato enjola zetu njola za tunta za keba za lungweni akikilo endiatilo ya lungweni awe yovo eva vakikilungita tule tambi kyami awe omona kutukaka oyakala wasumba ngefulo nkento kazeo onkento wasumba ngefulo yakala kazeo taunzanka komosi kuikuza oza yanga vo diambu di buidivo bosi kuikuza zayavo kingandi omadi yakutu fulu kasumba oyakala kazeo oyakala kutu fulu kasumba onkumbwa nkento kutuke ikalanga moko wakibakisanga ogwa kaka nkento utavova yakubika ngakale fulu kya wanami wavo yakalofuidi vein sadila kibakisanga ko mvovelo ampile yoyo yakala vofuidi oyakala vofuidi nkika katuzolelanga vo nkika katuvovelanga vo ayakala vofuidi yau kaka balifete vitanga munakuma kyanki ekento yankaka vo sakuba kawana nene ya hotele sakuba vana atadiki kilu munanzola empase zazina gwa kaka mono kizolele diaka mbote kuti yakala mono mosi kizolele diaka wana makala onto no pilamos mfuluza tupitalo kwa mfuluza tupitalo kanje mfulu ya lupitalo ya ina mfuno ina ngeyo mbevu mfulu vava ankaka kizolele kwa mediaka mwana yakala kombote kuti yabaka kwa me pangia mi mwana nkento mono gwa kaka vo vo obaki dio mpangia kwa mwana nkento ayeno wana makento vo kevekala mambukwe ogwa kaka vo kediambuko kizolele dia kwa ana makala sinkwame mwana nkento mfaika yandi mbote kuti yabaka kwa menkwame mwana nkento bosi tutuma guizana gwa kaka lumbu igyole itatu ngonde mo mvula mo twavamba nanga kadi yendiaka yonkento ankaka diaka kuti ambaka yidina vo muni vo vilanga kevena kwa nikovo diambu vo wakala nkento yakala kevena kwa ni diambu kovo ovo diambu diankento yakala diketo ketuta guizana enako diambu di kalanga vo diambu di ambakisilu kwani ya yeto wantu wakala vonge wa mwana nkento kuna embakisiluko kani kuto baki de mpangia ku mwana nkento vo lwa vuanda kiluvuanda kao kadi embakisilu nkatu ongembi wa mwana yakala vo wana makento bazolele nzimbo wa makento mpasi bena wa makento zengumuka kwingi yabako nkwame mwana yakala kesi akuvo baki dio nkwa ku mwana yakala obaki dio mwanda velela muntu kwa nikaka mpekena vomba kisilu nkatu kwa nikaka vanankati kiluvuanda mpeko vamba na luvamba idina vomba kisilu kwa nikaka zikutu koondoanga mbakisilu mbakisilu kwa nikaka vutu tutudiri kwa nikaka mbakisilu vanantwala vo yaditule fulu kya nkwame bosi omona vo mambo diata kwa nimediata taunzanka ko yakala
utavovavo madi ediambo dikikilu nke wa una kwa divange madi endambilo yoke yako nge wantento olemenetia akatuka ngempe fofa kwingi londoloka vunge yuzaidi lamba nzalamba ngemusi nkondo wanika kwamba kizimunatonda kwanika kavu kediambo kwe papa si avange ngolo mpasivo yavangila unangeye ozole ongembe yaka lonkento ke kuvovesavo engempe vaika koko kwingi kuvuanda ngava mwelo nzo kuko to bakentangwa tamoke na nge kwa kunolemen nkento mvimbe kimpala ulolo nkento mvimba zolo ufofa nkento wo bakison kwa kuditula vana fuluka kwa kukazolelevo kamona ngampe vavana ngentangwa onvimba tangwa onto no kunambazi luti lango okunzo akulwa kaka gyola yodia yoleka kembote koyoyo yidinavo ketu vovi kwetu ko vo wana makento mpasi bena wana makala mpasi bena yeto wantu kwetu kaka vo tutula kaka ekimuntu vana fulu tutule mbakisilo vana fulu kyantete bosyo monavo mambo kemikalanga kwa nikikilu mpasi ko mambo kemekondo kwa niko kanti vombakisilu inakaka tutudi de mbakisilu vana ntwala bosyo tumonavo umambo kikilu toma kwa nimetoma vana vavuende onkento ketunga nga vatako votu sobele kaka empile to abakisilo mambo empila abakisilo nkwame empila atadilo nkwame empila ya vengo mokena vana vena mambo bositu mona vonkento lendi kwa nimpetunga idinavo imoko ngizidi kyao mpasi voto amokena mulumbu kya uno kwa yetu aonto no aki mama ya kitata muna zinzo zetu vana tukadilanga muna salu yetu vana vaonto no tukadilango yetu wantu tukalanga yemba kisilo mpasivo umambo maonto no masoba makuma mambote luto masala vonzambe zola obosi nkuizadi akampasi votu zavovela kaka momundingetu ya kikongo kiako kyangani kia kumbuta kina mbuta mono weno mpangi madi ya masamba manga sengenena nteko lweno mlekeno mbuteno ngudieno ngudian leke ngudian mbuta ngina fafa munazina dia madi ya masamba manga sengenena luto masala yoyo